Amri pernah berkata, seorang suami istri melakukan hubungan halal, satu kali berhubungan, cicangi sideppe, satu ronde, pahalanya sama dengan membunuh 100 setan. Satu ronde, napi seddi ronde. Dua kali sama dengan membunuh 200 setan. Tiga kali sama dengan membunuh 300 setan. Empat kali sama dengan membunuh 400 setan. Cappu setang naseng. Makkeda benena, "Ustaz, Ustaz, kelima kalinya bukan mi setan nabunuh. Iya'na mesa nauno." Hadirin dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye. Makanya, makkedai ri lalenna seddi hadis, iyatu nikkae menyempurnakan separuh dari agama kita. Sebagai penutup, upasengi dua botting paru. Pertama, saya sampaikan kepada Sulfaidar. Makkeda Sulfaidar, tugas suami adalah menafkahi istrinya. Idi tu lakkaie punna tanggung jawab, balancawi beneta. Makanya makkeda to matoriolota seddi oroane rekko pura nanre nikka, tellu sipa tellu kedo, de nawedding napenre bola. Enggerangi Sulfaidar. Pertama, aja ko nengka mancaji lakkai paddare sedde bola. Agi aseng lakke paddare sedde bola, lakke kuttu sedde bola bawa melo nanruang. Moninna penne macinna senru e larinna menre bola. Ini yang pertama. Yang kedua, aja ko nengka mancaji lakkai padangka kau-kau. Aga bettuangenna? Ye, lakke patinruang. Ye, tinro bawa najama. Ele matinro to. Tingasso matinro to, are matinro to, wenni aja memenna. Magai, dena tena wedding pada wettu takkallolo engka namelo yakkaresongeng. Kemudian yang ketiga, yang penting ladde Sulfaidar, aja ko nengka mancaji lakkai pattappi baka-baka. Agi aseng lakkai pattappi baka-baka, lakke natappi sajinna. Bettuanna ada lakke keddi orone sekke. Pakatongeng lakke runtu liwe tongeng sekke'na. Deto gaga kula bokong. Kotomi Jerman. Komi Jerman, magi Jerman mabela ma. Iya engka tongeng lakke, masya Allah, liwe sekke'na ku benena. Iya ko engka dina de nakku kantong wajunna nataro. De nakku dompe'na nataro. Tegi pale mo nataro dina. Nasubbui ku lalenna sulareng. Udah subbui ku lalenna sulara ilalenna. Tellu paddokona, ujakkabara, ujakkailu, ujallala. Pura si tellu paddokona, natoddo si pattoddo ko baja liwe loppona. Sulfaidar, ya ko engka gare lakke makke modele netellai lakkai BRI. Agi aseng BRI, burane rekke'na Indonesia. Hadirin dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rosdiana, pasicoco'i polianna lakkemmu sibawa pekedomu. Kemudian aja mupoji banding-bandingkangi pallolongenna lakkemmu sibawa pallolongenna lakkenna tauwe. Ye, jangan lebih besar pasak daripada tiang. Banyak pengeluaran daripada pemasukan, istilahnya selera tinggi, ekonomi lemah. Ye, pangkatonga makkunrai istilahna sikuleca. Agi aseng sikuleca, sikulenna suku cappu. Barakka. Ada doa oleh-oleh buat kita semua. Napaggurunga gurutta. Idi makkunraie. Narekko meloki masempo dalle, engka paddoangeng napaggurunga gurutta. Iya kibaca iya paddoangengnge, insya Allah malomo dalleta. Insya Allah narekko nalekki lakketa dibalanca, depa nacappu engka sipattambana. Aga iyaro? Ibaca makkada, "Alhamdulillahi rabbil alamin, ala kulli halin ma razaqtana." Kemudian dilanjutkan, "Inna haza la rizquna ma lahu min nafad." Sungguh inilah rezeki dari kami, ma lahu min nafad, yang tidak ada habis-habisnya, de gaga cappu-cappuna. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marilah kita berdoa bersama. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khair. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Terima kasih. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.